Idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ, maṃ hotu nibbānassa paccayo hotu, adhibuddha, paccekabuddha, pañcabuddha, saraṇaṃ buddho, sīguli, uddhassana dhamma bhante. Toma ashirbad to, eto jor khela prak polo, juddho hababi maramari, Bhogobane je baji ragoj, tui baji ragoj, aro baji thebong, aro suge thebong. Duk pele manye suge jede. Duker pore hote suk, hasir pore khanna, eto hasi hatti gane khelogoi. Ebar din anondo din. Senotte ibe hub aro atto matto manujor jara pap guribak, jara sil no palebak, jara sil palebak, tara te suk age. Ami je punyo gurir, aro bej punyo guri pare para, sil pale pare, mane jani atto domon, chitto domon, indriyo domon gocche. Mane dai boda boj jara sari paro. Mile moro jara bidi bojor no lare na tui hite sini aro. Ini tui na. Ai punyo dara jara jara taja maj mangso no hene te paro, bodayo no bangor gorot, taja maj mangso gorot rokto ban no goccho. Senotte Jagat Guru Buddho te bodayo no banger, bodayo no har. Manuchun bajibatte, tumi jara jara bajibar mone hor, tumi gorot bodayo no bango. Taja maj mangso gorot rokto ban no goccho. Haje ei bojon hub bipod kani ode, samnendi ar birat birat iye jor boyer, bhumikompo, tsunami, agnigiri, je jiyot bej pap oi sot obode, idu obo hoda noi, udu obo hoda noi, jiyot bej manje bojong ham guribak, pap guribak, bul ham guribak, duj guribak, oporade sot bej obode, jen Burmat bej jeno noi, jiyot bej oporad oye, sot oye, oye, idu sanye obode. Senatte sini judi bajibar mone hole tumi taja maj mangso gorot no tullo, no heyo. An bana sak soddi loi hoa banei de ecche, ecche prai 25 sal somme loi ecche no hadon taja mangso, niramis hadon, sak soddi loi hadon, bado no han, ecche hoi bojor bad no hadon. Tumi yo no sette paro. Amattun dibba je Bonobhante jodi sotto ode, Jagat Guru jodi sotto ode, e Buddho je goro goro bad di, jate se bolani ama hiye bidire dugune jate bad no hole yo bol no pore para, haddo no hole yo bol no pore para. Na iye no, iye no hele yo bol thei para, hele yo bol thei para, hele yo dol thei para, no hele bol thei, buro noi para, samsidi noi para, daat, sok, nak, kan, gola, at tengani, amar ar yo no lagore, boiddo no lagore, aksiri yo no lagore, MRO guri no pare, porikke yo no pare, hucchu amare roge no dore, jara iti pi so Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa sampanno sugato lokavidu anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavati hobak. Side sotto bhabana bole Buddho ke tomare paralysis, diabetes, cancer, stroke, accident, haba habi, maramari, gulaguli, jor, buyere, perak, bhumikompo, tsunami, jini bortomane orajok sole, sittun tumi rokka peba, paleba. Daruyo hana poribo, bek gom oi jebogoi. Aro jodi bor mago benne bele Buddhottun at padi madi sogo pani khuli bele, Srotapatti margo phol, Soguni margo, Onagami margo, Arahatta margo phol, dibbo sukho, dibbo karuna, dibbo gyan, jati sorgan asokka yogen. Bane daise 29 bojor porjonto Bharot, Bangladesh guri guri magodon de, senatte tara phol padon amare sigei dedon na. Tumi je 29 bojor porjonto bane tara siyong do, sari bojor hajar hajar manuj tenga puje do, ekhono dor. Sona hole sona, tenga hole tenga, dhan hole dhan, sol hole sol, ham hole ham. Senatte tomare kritoggota sigar gorette, te nije taja maj mangso no har. Tomare bajebatte, senatte tumi jodi bajibar so, aje sona loi sona milibo de, rubo loi sona no milibo, lo loi sona no mili. Senatte tumi bajibatte mone hole tumi gorot rokto ban no goccho, bodayo no bango, taja maj mangso gorot no tullo. Aje bojor hub harap bojor, senatte tomare mui doye guri ashirbad guri, kritoggota sigar guri hodongotte, doye gorongotte. Taja maj mangso gorot no tulibar lai, bodayo no bangibar. Hitte bojorun samnendi boyabo din, aro 8 mas age. Ei 4 mas soler, sittun bajibatte, rokka pebatte hole de aro 11, 10 May ami gono sromon guri dibong. Jara jara Cox's Bazar jebar sromon oi ai, jara mile ok morot ok jei paribak, jone 1000 tenga de poribo gari bhara. Seno tumi ready oyo. Haje idu gestani bhante no guriba, Rangamatte jattere ami guribo Cox's Bazar, 11 tarikh Rangamatte guribong. Senotte sine sine jara jara sromon, senne jagat, senne Buddho jormo porinirban, Buddho logge senne sromon ole joma joma punyo oi, phol oi. Dan gulle phol oi, sromon ole phol oi. Te sil palele phol oi. Senne hub pobitro din. Senne pobitro din, pobitro ham gulle, senne Buddho jormiye nirban lab gocche, Buddho lab tumi senne joy jukto pariba. Ei ashirbad guri dilung, iyen bekkune sunno jana jani goccho, prochar gora goccho, no gorleyo, hodi di gulle sedin dhormo dan obo. Jate ami 900 sromon guri din noya joyo pari. 900-ottun bejo guri manga manga guri dibong. Senne ubari para. Rangamati, Bandarban, Khagrasuri, jara jara moroccho agon, porikka sej oye, porikka duor, hajuri para para, sagori para, building guri para para, tenga puje bade bade, jona para, sudi para para, nomor para, bade para, sudi para, osuk no para, paralysis, diabetes, cancer, stroke, accident no para, ghor guri para, prang no para para, adu bire, mada bire, thang bire, doctor budu dar bile yo gom no ore. Bek rogottun, dugottun, pabottun, marottun mukti nei, nirban jebar mar 29 bojor por bojor ningali, ei je Buddho Gaya Lumbini Kusuma Srabdra Jiro Jiro Tane Punyo Jai Punyo Tane Tale Dangor. Ibet solongottun no pore mane dano bole dano bole andar sini mane gote na boiddo ye je banga gora jaga bara hatin goda pitiyan guribar modot kete jaga na mile. Jade bade jaga gon esthayi guri jaga hene jaga jaga ghor tuli bare bara. Ta jara jara bon manje ekkan sindi building tullon. Je pan boiddo ye ang tuli tuli te ekkan building tuli, semi building tuli, boiddo ye hajar hajar manjore sikitse gore angede banga gorot. tonani ye banga banga, banga pada ani sona taj dokkun sil agon, dhon agon. Hintu goran tuli no pare, se sotto ani tar bole aro atto matto jamela age. Sini je jamela no thok, gom ok, suk ok, nijosso ekkan jaga hinine ghor tuli parok. Sotto jodi Buddho hoi thange, ei sigun jodi sotto adi oi, dade madi tenga haminei, Ma Kali, Ma Durga, Ma Lokki, Ma Saraswati, Allah, Jisu, Kali, Lokki, Durga, Shiv, Ganesh, Hanuman. Sotto jodi Buddho jodi Jogodguru Buddho jokke ta jaganot botit bojibogi, sakke jodi Buddho jodi bhante ode, arahat ode oi, nirban jodi oi, ei bidire ta ekkan ta putogunore, ta pogunore bajibatte thebatte ekkan ghor tuli pare, jaga ni pare para, ekkan semi ghor tuli pare para, ashirbad guri dong.